Alors ce beau kayak Hobby Mirage Oasis est à vendre. Alors, il est caractérisé par ses trois moyens de propulsion. Nous avons la rame. Voilà, une rame à bâbord, une rame à tribord et un système de paddle. C'est révolutionnaire, c'est-à-dire vous avancez en pédalant. Voilà le mouvement que vous fournissez pour pédaler et voilà ce qui se produit en dessous quand vous actionnez. Voilà, et avec ce système de propulsion de paddle, voilà, vous pédalez sans effort et vous allez plus vite que n'importe quel kayak à voile. C'est assez révolutionnaire. Voilà, c'est le deuxième système. Donc il y a un système à l'avant et un système à l'arrière. Troisième moyen de propulsion, la voile. Quand vous êtes lassé de pédaler, quand vous êtes lassé de ramer, vous avez cette petite voile qui vous propulse à 5 nœuds, même par petite brise, et c'est assez fabuleux. Voilà, ce beau kayak est à vendre. Il a en option 2 porte-cannes, un à l'avant et un à l'arrière ici. 2 fauteuils qui s'enlèvent, voilà, qui se verrouillent ici par 2 clips. Hop, on referme et l'inclinaison du dossier est ajustable avec ses sangles. Ici, vous avez le joystick, c'est ça que, bon, là le gouvernail est en position relevée. Pour le mettre à l'eau, vous tirez tout simplement sur ce petit levier. Regardez ce qui se passe, tac, le gouvernail se met à l'eau. Bon, là on est dans mon jardin sur la pelouse, alors le gouvernail touche un peu, mais j'ai pas tiré à fond parce qu'il n'y a pas assez de... Mais voilà, vous avez compris le principe, le joystick et le levier de relevage ici. Qu'est-ce que je peux vous montrer encore? La plaque constructeur, c'est très important, la plaque constructeur qui stipule que c'est ce kayak Hobby Mirage Kayak est un bateau, considéré comme un bateau qui peut aller jusqu'à une distance de 6000 d'un abri. 6000, ça fait près de 12 km, voilà. Il est homologué mer par les affaires maritimes, vous verrez les documents. Voilà, la voile, elle se fixe en quelques minutes. Là, je viens de la monter, voilà. Ici, vous avez une drisse qui vient se passer dans une petite poulie. Et il y a un rappel ici vers le pilote à l'arrière. Et ici, vous avez un taquet coinceur en Kevlar. Lui seul vaut déjà une 60aine d'euros. Vous voyez, tout ça c'est en option, mais c'est fabuleux. En option également, on vous les offre, des gourdes Hobby 4 nous. Notre carburant de prédilection, c'est le thé bien sucré quand on part pour la journée ou un peu plus, bivouaquer sur une plage. Eh bien, on remplit nos gourdes avec du thé bien sucré. Alors vous avez également des petits coffres étanches ici, des boîtes dans lesquelles vous pouvez mettre tout ce que vous voulez. Voilà, ici vous pouvez mettre des duvets, vous pouvez mettre de quoi bivouaquer à l'intérieur de la coque. Ici vous avez à l'avant également un compartiment étanche, voilà, facile pour fermer, et à l'arrière un troisième avec une boîte dans laquelle ici on vous offre même deux leurres, vous voyez, des leurres pour pêcher le bar, pour pêcher le sandre sur le lac du Salagou, comme notre ami François qui nous a initié à la pêche au sandre sur le lac Salagou. C'est assez fabuleux, voilà, pêcher des gros poissons sans faire de bruit. Hop, on tourne et c'est verrouillé, voilà. Ici vous avez une galerie, on va dire ça. Vous pouvez fixer ici du matériel, par exemple un bidon qu'on va vous offrir ici même, un bidon dans lequel vous pourrez mettre vos appareils photo, ce que vous voulez, voilà. Hop. Ici donc, voilà, vous savez à peu près tout de ce superbe kayak. Nous, on le vend tout simplement pour acheter son grand frère. Le grand frère, nous, on prend un trimaran, c'est-à-dire c'est exactement le même, avec 2
flotteurs latéraux et une voile plus grande. Ça sera plus un voilier qu'un kayak. Voilà, on passe au modèle au-dessus. Alors ce beau kayak, eh bien, si vous avez des questions à poser, vous nous appelez, vous nous écrivez. C'est la saison pour acheter un beau kayak, se faire plaisir. Nous, on s'en est servi une demi-douzaine de fois. Vous verrez ça sur les liens vidéo qu'on va joindre. On va joindre à cette annonce. Eh ben, bon achat et bonne balade. Vous verrez que c'est